gystadleuaeth yma yw'r 19 oed neu iau, a'r darn gosod yw'r rhofori i minnau allan hufen o gân. Cafwyd 7 o geisiadau. This competition is the solo 19 and under, and the set piece was Give Me Tomorrow from hufen o gân. There were 7 entries for this competition. Yn y trydydd safle, in the 3rd position, mae Ffion Thomas o CFfI Sir Benfro. Yn yr ail safle, second, was Sophie Jones from CFfI Brycheiniog. Am henaid sy'n erfyn o ddiw, rofori minnau gael cynnal y fflam dros yng ngwlad. Yn oriau'r gwyll, mae gobaith gwan, mae'r dydd yn ymhellhau. Ar dreithell nos, mae'r ofnau'n crynhoi, y hyder sydd ar drai. Ddaw yn nafori, fyw o freuddwyd frau. Ddaw yn agwedd newydd i lawen y hai. Ac yn ennill y gystadleuaeth yma, winning this competition, mae Owain Jones o CFfI Clwyd. Am henaid sy'n nerfyn o ddiw, rofori minnau gael cynnal y fflam dros yng ngwlad. Mae'r tywydd yn glir, un llwybr i mi. Halon sy'n teimlo i'r byw, am henaid sy'n nerfyn o ddiw. Rofori minnau gael cynnal y fflam dros yng